Movimentu FFG servisu hamutuk ho CVTL hala'o atividade doasaun raan hodi salva ema seluk nia vida, liuliu ba sira ne'ebé presiza raan. Atividade doasaun raan ne'e hala'o iha Timor Plaza, domingu loron 6 fulan Jullu tinan ne'e. Xefe Departamentu Banco de Sangue HNGV, Alessandrino Mendonça hateten, atividade ida-ne'e ho objetivu atu oferese raan ba Hospital Nasionál hodi salva pasiente sira ne'ebé presiza tebes tulun nia vida. Raan sira-ne'e hotu ita bá tau iha banco de sangue, uza fulan ida ita hotu kedas. Ne'e husi Liga ne'e, ha'u husu ba maluk timoroan tomak atu CBD hotu-hotu mai la'o atividade doasaun raan voluntáriu. Atividade doasaun voluntáriu ida-ne'e, para ita garante katak raan sira-ne'e iha banco de sangue sempre iha, para atende ne'ebé ke presiza tebes atu sai presiza vida ba. Daudaun ne'e, ha'u seidauk update, mas ha'u presiza ho balu, ne'e konta postu husi tipu raan A, B, AB ho O. Mas maioria ne'e husi família de'it, voluntáriu ladún barak. Prioridade husi grupu FFG fó ne'e, ha'u presiza 30. Ita-nia liután para ita bele garante para atu salva ne'e, garante ba fulan ne'e, ita garante loron por loron. Tanba loron ida ita sempre presiza ne'e, barak ini 40. Ida-ne'e barak kedas. Uitoan lima, 2000. Enkuantu koordenadór Movimentu FFG, Maria Carlos, afirma, ho inisiativa rasik kada fulan haat, grupu FFG sempre hala'o atividade doasaun raan hodi salva sira ne'ebé presiza tebes raan. Kami setiap awal bulan melakukan kegiatan rutin. Jadi orang-orang yang memberikan darah, yang melakukan donor darah ini tidak memiliki hubungan dengan orang-orang yang menerima. Jadi mereka sukarela saja memberikan itu. Jadi kita memberi tanpa mengenal siapa yang menerima. Dan yang menerima pun tidak mengenal siapa yang memberikan darah. Karena manfaat juga untuk yang memberi dan juga yang menerima, ya. Sama-sama sehat, sama-sama menyambung kehidupan. Enkuantu atividade ne'e rasik hetan suporta ekipamentu husi Banku Mandiri, ne'ebé servisu hamutuk ho Embaixada Indonézia iha Timor-Leste, parte igreja, inklui komunidade bisnis sira seluk iha Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.